Shinu nung yamai ashir, kibong kaji tebendang makaba temeim alidak tesem ka asütsüba sür nung, kibong aika nung züngsemtem ajak kasa anepalua alitsü makoker. A family is supposed to be a place of unconditional love, yet many families fail to treat their members with equal care. Alima nung mokok aji aika lir. Kar dak meimba aser karbo sembaba, tebendang sayubaji kecha mapa tasen kabo masü. Ajaki lenmang kasü ka nungbo ajangshidanger alitsü. Lokti, yimtsüng aser linük ajak tamendakdakji kibong ya lir. Kibongtem jungra, kija aser lokti ajakji pa sasa junga aotsüji takoktsü lir. Saka kibongtem aika nung telongjem masü tebendangdang adoker. Tebur, tetsür, tantsür, tambur, talak tashi, kecha tebendang makai, temeim peria lidak tesemji kibong asütsüla. Saka kibong nung tetsü ka dakbo maket aser kar dak tali sakloka aket. Tebui ka kanga meim aser ka dakbo memeim ta angutsü. Aser iba ama telemsa aliba ajanga kibong aika nung temeim mokonga lir. Item kibongtem nungi adokba tanurtemi aiben kasa jakla bener lokti aser alima dangi aotsü aser temeim samar. Anungji kibong nung kecha tebendang mali, temeim benshitsü sayudak kümdaktsütsü ayongzüker.